Uani aatsitassarsiorfissami sillimaniarneq annertoqaaq. I forbindelse med en forestående driftsfase. Ingerlatsineq ukioq manna aallartinneqarpat imigassamut ikiaroornartumullu misissuisalissaagut. Aappaluttumi sulineq ulorianartuutillugu suliffeqarfik True North Gems immikkut iliuuseqarpoq. Taamaalilluni aatsitassarsiornivik aallartippat suliffeqarfimmi sulisut inuit 60 ilarpassui misissorneqartalissapput. Vi har sprængstof derude. Qaartartuuteqarpugut maskiinallu angisoorsuit atortarlutigik. Sillimaniarneq salliutillugu aatsitassarsiorfissami imigassamik ikiaroornartumillu atuinissaq inerteqqutaalluinnarpoq. Der er ingen alkohol, og der er ingen stoffer derude. Aatsitassarsiorfimmukannginnermi misissuinerit pisassapput. Inatsisilli sakkortupput. Tassa timi ikiaroorsimanermik takussutissaqarpat tamanna kinguneqartinneqartassaaq. Hvis man bliver testet inden afgang, Aallannginnermi timi ikiaroornartoqarnersoq misissorneqarnerani paasineqarpat timi ikiaroornartortalik taava suliartortoqarnavianngilaq, tassa angallammut ikisoqarsinnaanavianngilaq. Ikiaroornartumik imigassamillu politikkeqarneq oqartussat utaqqinngikkaluarlugit iliuuseqarneruvoq. Vi har besluttet at indføre Oqartussanit piumaffigineqanngikkaluarluta misissuisalernissaq aalajangiussimavarput. Sillimaniarnerup pitsaanerpaaffissaminiinnissaa tassani pingaartikkatsigu. Når det drejer sig om sikkerhed derude. Suliffeqarfimmi sulisut atuisunngorsima-ppata suliffeqarfik ikiuunissaminut piareersimavoq. Hvis vi finder ud af, at en medarbejder har udviklet et Suliffeqarfitsinni sulisoq paasigutsigu suliffeqarfitsinni sulinermini atuisunngorsimasoq, taava suliffeqarfippassuit allat assigalugit sulisoqarnermut malittarisassaqarpugut sulisoq ikiussallugu atuisuuneraniillu aniguinissaanut ikiussallugu. Misbrugsproblem. Suliffeqarfiup taamak aalajangersimanera Aappaluttumi sulisunit tigulluarneqarsimasoq pisortaanerup nuannaarutigalugu oqaatigaa.